Opal. Ayan, lubo. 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 Ang lubo. Ano, lubo yung lambat ah. Pagang! Hindi na lambat. Dudurog na to. Pagang! Rogin Balimbing. Rogin Balimbing, Rogin. Ang lalaki. Ano yan? Itong kawan ng Inaiwasan namin yung kakapalan. Please. Puro pato tingin. Namin masiraan. Eh, sa kataan natin, ang dami. Tara, Ay! labay. Pagang, Makati yun. Sabay. Post mo muna, pre. Daya. Gang. Kaya nga. Tingnan natin. Isan lang eh. Gang. Ganda, tagal sumabo. Kasabo sa pabatok na. Sa araw. Una rin kasi natin dito, sumabo agad sa Kampanili. Ito, sabo na ito, Timano, pabatok na eh. Tapos na eh. Pagang. Karat na kalat. Nagandang ang flow mo. Ang lawayan, may tinga. Woo! Kakalakas pa. Yung pataw. Gang. Parang sa araw ah. Lilim eh. Gang. Garit yung Rosero Casey ah. Yung nakatinali mo. Saan kahit may agos. Pasado eh no. Start. Bumali na yung malapit-lapit yung talon natin. Talon mo sa amin. Baka ano eh. Laki no, umali no. Okay nga eh. Okay, violet lang puta. Tanda na yun. Kuya Royo. Naroyo. Sariwa pa. Guys, makapalaroyo rito guys. Namamataw. Ayun na. Siguro matino yung lambat na yan no. Hindi siguro tingahan yan. Yung bagong bilit daw, kinabit to eh. Kinabit. Nakaranya mo, niya sa buwan na matindihan mo, walang tingi. Araw nga eh. Kung sino, kailangan makita niyo yung tinga kahit anong sira para makabili agad mo. Kaya maayos ng 0-15 na to. Dahil ng sira eh oh. Dapat talaga palitan na yan eh. Bakit yan eh? Dapat pinapalitan na yan. Oh? Hindi. Hindi mabuka. Baka mamaman ako dyan. Right. Eh, lubog. Didikit, lita, lubog yan. Sira, lalaki oh. Binidyo yung sira, hindi yung isda eh. Alam mo yung isda binibidyo ko? Sira. Maawa ka na sa amin, bilagyan mo kami lambat. Oo nga, dahil sa sira, nalubog pa oh. Tingnan mo naman kasi isda oh. Ganap na titingaan. Ayun na. Pagagang! Pagagang! Gigi, buka! Pagagang! Wala na, surrender na ulit. Kaya lang na sira dyan oh. Paano yan? Dari dyan oh. Nagsapi yan. Wawasak yan. Ina! Ila. Lumop. Yung ganyan yung. Pakaliwa mo lang para dumikit yung yan. Kaliwa lang.
Naiwan yung laman, oh. Oh. Iwan laman, iwan laman, naiwan laman, naiwan laman, naiwan laman, naiwan yung laman, naiwan yung laman, naiwan yung laman. Ano ba siya? Naiwan yung laman, oh. Tila na lang. Naiwan yung laman. Sa kabila tuminga. Nagtilalambat na to, nanilinga, pati lambat mismo. Kaya agi tuminga sa ano tali. Huwag may tingi. Tanda na to. Wala na talaga. Pala naman siraw. Karga! Pero, Ah, gaga. Yan, matino na, matino. Wala nang tinga eh. Ay, bago na yan eh. Matino na yan, matino. Wala nang tinga tuloy eh. Wala, yung luma talaga ginagamit eh. Re, lambat ka pare ah. Parang to, ano yun? Ay, inaboy. Aja re, ayan na pare ah. Lambat ka pare. Okay, pare. Araw na araw pare. Bobo ka. Eh, sabihin mo tiga dyan ka, tiga ron kami. kata, Hindi, kita na yan re. kami tinga. Wala mo eh.